Masukkan not flash disk, colokin, tapi flash disknya harus scan disk. Ada yang bisa baca, ada yang nggak bisa baca. Terus baca save dokumen untuk scan. Terus ini ada nama-nama dokumennya, scan settingnya. Bisa lihat atas, bisa lihat bawah. Kita lihat atas bisa, data dalam bisa. Nah, start scan settingnya PDF, JPEG, DPI nya 600 dpi. Oke, start. Oke, start. Nah, jangan dilepas sampai stop. Nah, baru bisa dilepas.